Афымца лашара ҳаамҭаз ауаатәыҩса рыԥсҭазаара иузаҟәыҭхом, ауаҩы абзазараҿы уи даара дахьыԥшуп. Арԥхагақәа, ателербагақәа, акҿыҩраҿы рхы иадырхәо еиуеиԥшым атехника, амобилтә ҭелқәа уҳәа шаҟа хкы афымца лашарада аус рзымуазеи? Аамҭак азы ишьақәыргылаз асиа инақәыршәаны Аԥсны ахи аҵыхәеи мышк аҩныҵҟа акырынтә алашара дырцәон, аха уажәы Аԥсны афымца лашара Урыстәылатәи Афедерациа аҟны иаанахәоит. Лашарада ауааԥсыра аԥсҭазаара рхахьы ирзаагом, аха убри аан иазгәаҭатәуп уи ахәԥса ашәара зегьы еиԥшны ишазымнеиуа. Иааидкылан иаҳҳәозар, ахәԥса ашәаразы арбагақәа ҳаракӡам. Аиурист хаҿқәа рырбагақәа хар рымам. 90% иреиҳауп. Афизикатә хаҿқәа, ауааԥсыра рбагақәа даара ихьысҳауп, 34% иҟоуп иахьатәиуа. Ҵыԥх иаҿурԥшуазар, 38% иҟан. Аиурист хаҿқәа уиаҟара ирацәаӡам, убри аҟынтә иҳарцәарц ҳалшоит хаҭа-хаҭала, насгьы дара ирымоу абанк аҿы ршьотқәа рҟынтәи аԥара амхны аинкасса ҳәа изышьҭоу иқәҳаргылар ҟалоит. Убри аҟынтә иҟоуп еиуеиԥшым амеханизмқәа, абри, убарҭ акатегориа аԥара рылхра. Афизикатә хаҿқәа уҳәозар, ара алашара ыцәаанӡа ахә ашәара зҭахым рацәаҩуп. Аха хаҭа-хаҭала ҳнеины иҳарцәар, иахьа алшара ҳамаӡам. Апроблема аӡбара уи аԥхьаӡагатә машьынақәа рықәгылара ауп. Амшын Еиқәа афымцамч ааигәа ихацнаркит ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара, ахәԥса аԥхьаӡагақәа рықәыргылара аус. Убас Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭаҿы урҭ амыругақәа шьақәыргылан. Уи аԥхьа изыхәҭаз аусурақәа зегь мҩаԥган, иԥсахын афымца цәаҳәақәа, иқәыргылан атрансформатор. Аха аҭыԥантәи анхацәа аԥхьаӡагақәа лагала ҿыцк еиԥш адкылара уамак ирҭахымхеит. Уажә убри иҟоу аенергосистема аариашаны аԥхьаӡагатә приборқәа иқәумыргылар, уаҵәы еиҭа апроблема роуеит. Избанзар, ауаҩы ихала ихы иаирхәо електроенергиа изырмаҷӡом, изынкылаӡом. Иҭаххоит априбор. Убри аҟынтә иаҳҳәап, абыржәы 100 киловаттк атрансформатор иқәгылазар, иаҳҳәап, 10 ҭацәарак убри рхы иадырхәон. Нас убри 100 рҟынтәи 10-10 роуроуп зегьы. Аха нас аԥхьаӡагатә машьынақәа рымамзар, даҽаӡәы иҽадикылар ҟалоит алиниа. Убри аҟынтә ари иқәҳаргылаз иҿыцу атрансформатор иаԥхасҭанатәуп. Ҳахьалагақәаз изгәамԥхаз рацәаҩхеит, ауаа еизеит, ашәҟәы рыҩит, ҳара иҳалшаӡом арҭ априборқәа рықәгылара, 600 мааҭ ҭаацәарак мызкы иаҳшәалоит ҳәа. Афымца лашара ахархәара амоуп иарбан хырхарҭазаалакгьы, иара аҟамзаара ауадаҩрақәа цәырнагоит аҩнқәа рҿы, анаплакқәа рҿы уҳәа акырџьара. Убри аан иазгәаҭатәуп ҳтәылаҿы ишыҟоу ауааԥсыра афымцамч ахә ашәара акыр изцәыуадаҩу, уи аҟара агарҭа змам. Урҭ иреиуоуп ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа, насгьы актәи агәыԥ аинвалидцәа. Иахьатәи аамҭаз дара альготақәа рымаӡам. Убри азҵаарагьы иахәаԥшны иӡбатәуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Иахьа ҳара иҳамоу асоциалтә ҭагылазаашьа, иҳамоу асоциалтә льготақәа иашьашәалаӡам. Избанзар, аҳазалхроума, апрокуратура аума уҳәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа альготақәа рымоуп аус зуа. Аха актәи агәыԥ аинвалидцәа, ахәыҷы рацәа альготақәа рымаӡам. Асоциалтә льготақәа ҿыцны адкылара азҵаара иахьа апарламент аҿы иқәгылоуп. Шьҭа изеицәаҳаӡои, шықәсык еиҳаны иҵит. Убри ҳара ҳалагарц азыҳәан аинвентаризациа ҟаҳҵеит, иаҳԥхьаӡеит заҟа льготақәа рхы иадырхәо ауаа. Энергосбыт абазаҿы иҟан 13 000 альготник, уажәазы 5000 аҿынӡа илбааҳгеит. Афымца лашара ҳаналацәажәо, иҳамҳәар залшом ҳтәылаҿы амаининг фермақәа змоу афымцамч рацәаны ишнырхуа. Иазгәаҭатәуп урҭ 2018 шықәса рзы Аԥсны анапхгара мап шырцәыркыз, аха ус шакәугьы, иахьагьы ҳтәылаҿы иҟоуп уи знапы алаку. Аԥсны, нас, азакәан рыдыркылеит амаининг иаҿагылоу. Ҳара Черноморэнерго закәанла ҳазнеиуеит ари аус. Иахьықәгылоу, иахьаҳдыруа, иахьаҳԥшаауа иҳарцәоит, аелектроенергиа рхы иадырхәоз ахә рықәаҳҵоит. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, абри асистема, аԥхьаӡагатә система ахьҳамам азыҳәан, рыԥшаара уадаҩуп. Аӡынра ҳара ҳхы иааҳархәо аелектроенергиа иахәаны иаҳгоит. Убри аҟынтә амайнинг машьынақәа змоу ауааԥсыра арахь рхы схырҳаны исҳәоит. Абри аамҭазы амайнинг шәхы иашәырхәозар, аԥсуа ҳәынҭқарра миллионла иаанахәо аелектроенергиа шәхы иашәырхәоит. Ажәакала, аҭагылазаашьа иаанарԥшуеит ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч ахәахшәаараҿы иҟоу ауадаҩрақәа ԥсахрада ишаанхо, аха еилкаау акоуп, афымцалашара ҳаамҭаз ауаҩы ибзазара иузалхуам. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.